Tuyul ya? Saya rampok. Ah? Rampok? Iya. Oh, rampok nggak serem. Lu pakai kacamata baru serem. Coba. Oh iya, serem ya. Kayak monkey. Buat motong lu nih. Hah? Buat motong lu. Ampun, ampun, yang atas apa ampun. yang bawah nih? Hah? Yang atas apa yang bawah? Kalau yang bawah apanya dipotong? Oh, kakinya. Duduk dah. Duduk. Duduk. Aduh, iya. Bok. Duduk dong. Aduh, puas alak buat kedong-dong yang galak-galak dong. Tolong, tolongin saya dirampok. Aduh, jangan dibuka menantu atunya, aduh. Tolong. Aduh, tolong. Tolongin saya. Saya tabib culun. Lo kenapa tabib? Ini dirampok. Mana rampoknya? Nih, di sini. Itu sepatu bot. Sepatu bot. Jadi ini nih rampoknya? Iya, kenapa? Lo rampok berdua? Gua rampok. Gua kata lo kutu beras. Emangnya gua beras yang dijual di Jatinegara? Heh, kutu dengerin gue ya. Apa? Di mana-mana yang namanya rampok, ya, muka kudu serem, betul gak? Betul gak? Badan kudu sterek, betul gak? Satu lagi kudu ada tatonya, tato. Nah, lu badan pinggang semua mau jadi rampok. Udah serahkan. Apa yang mau diserahin? Lu sekarang jangan banyak bacot dong. Sekarang lu dua-duanya serahin semuanya. Wah, ini baterainya baru nih. Emangnya gua robot? Ya Allah, gue juga tahu lu bukan robot. Lu Teletubbies. Udah, lu jangan macem-macem. Kecil-kecil udah jadi rampok, gimana gedenya lu ntar? Lu jangan dia mulu, gua. Oh, lu mau ngomong? Sini maju dong, sini. Gak dapet lampu, goblok. Sini, depan. Nah. Oh, begitu. Iya. Apa? Jadi apa yang lu mau rampok apa? Sekarang lu jangan banyak bacot deh. Lu serahin semuanya. Lu mau rampok nih orang culun begini. Ini kagak pakai apa-apaan, udah culun toblo begini tuh. Gratis ya. Ini kan lu rampok gua kasih lu bisa colong nih gue. Lu pegangin mana? Tadi dulu dong gila. Aduh. Lu ke toilet aja masih dianterin mak lu. Lu pegangin mana? Lu mau ngeroyok gue? Iya. Kalau lu mau ngerampok di orang culun, lu rangkain mayat gue. Ayo, bantu. Apaan nih? Aduh, apaan? Aduh. Ada apa, darling? Darling, dadar guling. Sakit ya? Kalau tahu mau dipanggil darling mah gue nyesel bantuin lu. Apa yang kau risaukan? Aduh, kontet-kontet gila juga bibirnya tuh. Aduh, sampai soak. Iya, aduh. Tenang, Habib Culun akan mengobati. Tenang ya. Tunggalang-alang, kodok di pinggir kali. Untung nggak sembarang, borok gede sekali. Culun, ini borok gara-gara belain lu. Obatin. Iya, obatin. Coba dibalik. Aduhai, aduh seksinya. Kalau menurut ramalan aku, Dika belum punya pendamping kan ya? Kok lu tahu? Lu peramal ya, Bib? Bukan tahu aja, orang sini ada tempe. Ada ikan teri juga, Bib. Makan bareng-bareng yuk. Yuk, makan. Emang pantas lu tabib culun, udah cepetan nih. Iya. Bagaimana kalau engkau menjadi pendamping hidupku? Aku setia kok. Lu nggak nyesel? Enggak bakal nyesel. Lu jangan ketipu sama penampilan gue yang kece dan seksi dong. Yeah. Sejujurnya, lu pasti menangis darah. Aku tidak akan menangis. Gunung kan kudaki, empang kan kuliwati. Kenapa lu? Gue ikut-ikutan lu. Lu gak ada kerjaan gunung lu daki. Aduh, lu tabib udah deh. Iya. Gue cuma membantu lu ikhlas. Lu kagak usah pakai naksir gue, ntar lu nyesel. Enggak bakal nyesel. Lu lihat lidah gue ntar lu nyesel. Enggak bakal nyesel. Coba dari sana. Aduh, ada perkiongnya. Bisa dut-dutan. Lu jangan, udah gue bilang, lu jangan terpengaruh, jangan tertipu sama penampilan gue ada keongnya. Bagaimana diterima dong? Jangan nyesel ya. Enggak nyesel. Sebenarnya kan aku umurnya udah tua. Nggak apa-apa, yang penting banyak santannya ya. Katanya gue kelapa. Gue tuh umurnya udah tua, ntar lu nyesel. Berapa umurnya, darling? Gila, kutunya ngelewein. Lu kurang ajar, emang tua aneh. Iya, maaf. Ya udah deh, gue nggak apa-apa dah, lu gue terima dah. Jangan nyesel lu ya. Nggak apa-apa, ternyata masih pulen ya. Senjidat dong. Ya Allah, mudah-mudahan kagak koreng. Ya udah yuk. Yuk kita ke pantai.